Ilaq-aneɣ ad nẓer d akken am iseggasen yezrin, tameɣra-agi-nni n Leqbayel ma ad tili, yettili-d uheggi anida iɛeggalen n les CAM akk ad mlilen, ad mcawaren, ad mmeslayen amek ad d-tili tmeɣra-agi. Ihi dɣa, ssmana uqbel, nemlal, yal yiwen d ccɣel-is, yal yiwen d leqdic-is. Ad ruḥeɣ ad d-aɣeɣ, xuṣṣen-iyi lkisan. Atan ufiɣ lkisan i ilaqen i lqahwa. 125. Ad muqleɣ acu i ixuṣṣen, ad awiɣ wagi. Tagi tiferciḍin. Vinaigrette César, tgerrez akk. Les bonbons d'eau qu'on met sur les... Oui, 18 litres, ça sera devant la caisse. Merci. Tagi d zzit. Bla zzit ur tettili ara tmeɣra. Daɣen, iḍ-nni uqbel tameɣra, ad nemlil, ad nheggi, ad nsewjed i leqdic-nneɣ i uzekka-yin, ama d ayen ara yewwen, ama d ayen ara nesserbi, lakked wayen nniḍen. Tameɣra-agi n Leqbayel, i tikkelt tis xemsa, tella-d di le parc Angrignon. Le parc Angrignon nextar-it axaṭer yesɛa ttawilat yerna yettwassen, ttasen-d akk ar ɣur-s lɣaci. Yesɛa ttawilat imi amedya llan les barbecues yellan dinna deg umkan, sɛan ttawilat i wakken ad d-taseḍ ar ɣur-s, ama s ttawil umiṭru, ama s ttawil n tkeṛṛust. C'est la première fois ḥedṛeɣ akkagini dagi, nemyid akk Leqbayel et tout. Ferḥeɣ aṭas, aṭas. Voilà, et je profite l'occasion ad hedṛeɣ, argaz-iw yettekki l'association Afud, Afud Ǧurǧura. Netta, son souhait aussi, ad myin merra Leqbayel et tout. Nekki ruḥeɣ d taḥewwast ar tmurt-agi, ferḥeɣ akk imi walaɣ Leqbayel akkagi dduklen. Ncallah ad tdum. Nekk d Arezqi Budif, si Boston, di Marikan. Dɣa ass-agi kan i d-nuli, nexdem-d une visite familiale ar dagi, nesla s unejmuɛ-agi-nwen, aql-aɣ newweḍ-d. Ferḥeɣ aṭas imi d-ucfiɣ akk annect-agi n Leqbayel nnejmaɛent. Netta dɣa TQ5 dagi, nɛedda-d ɣef le stand-ines, d lḥaǧa lɛali. Yeɛjeb-iyi lḥal, acki-t lbeɛd kan i yebɛed lḥal aṭas. Umagi yelha. S lferḥ d ameqqran i d-usiɣ ar dagi, l'événement-agi, le Centre Amazigh de Montréal. Ad twaliɣ belli akken temlal tasa d way turew. Aṭas n twaculin-agi d-yusan, llan wigad myusanen, wigad ur myusan ara. Ncallah kul seggas akkagi ad d-nettemlili akkagi dagi neɣ anda nniḍen. Azul merra fell-awen, nekkni dagi d imeddukal, l'association Les Amis de TQ5. Nekkni nettwaɛreḍ-d ass-agi, nexdem dagi ṭṭabla-nneɣ, nprezenti-d tiliẓri-agi taqbaylit, akken ad tt-issinen lɣaci, ad ẓren d acu i txeddem, d acu i d-tettheggi. Dɣa nhegga-d akken kra n lekwaɣeḍ ideg i nessefhem i lɣaci bac akken ad abunin. Dɣa un abonnement pour 8 dollars 99 par mois et 90 dollars de l'an. Nruḥ-d à la fête n Leqbayel. Ncallah ad nettemlili kul aseggas ar dagi. Nesla ad tili tmeɣra dagi di lpark-agi Angrignon. Nruḥ-d bac ad nemlil akk dagi s Leqbayel. Bɣiɣ ad issineɣ akk Leqbayel yellan dagi di Montréal. Iɛǧeb-iyi lḥal. Nemlal-d ar dagi au parc Angrignon. S timlilit i d-yettilin mkul aseggas, l'été. On profite de l'occasion de se voir en famille pour une fois, mačči lxedma. Et voilà, les gens ferḥen, il y a de la musique, il y a du barbecue. C'est à l'image du Québec. Kini, isem-iw Ḥasina, représentante Tupperware. Donc, ça fait 2 ans que mi xeddmeɣ la marque-agi. Nettruḥu-d ar dagi d tameɣra, nettemlili-d en famille. Donc, j'aimerais bien akk la communauté-nneɣ ad ten-tissin. Donc, win yebɣan ad yissin, voilà, isem-iw Ḥasina Tupperware. Tameɣra-agi tella-d s ufus i d-fkan iɛeggalen-is, lakked lemɛawna i ɣ-d-ɛawnen wid ur nelli ara d iɛeggalen-is daɣen, amedya gar-asen Zahir Hani i ɣ-d-ifkan adrim, iɛawen-aɣ-d yis, Smaɛil Bundawi akked umeddakel-is Cadi, Nasira Beddad, tella yiwet n tiddukla daɣen i d-yusan teḥḍer yid-neɣ Afud Ǧurǧura, bla ma nettu wid i ɣ-d-ifkan afud ameqqran, tilivizyu, tiliẓri TQ5. Nekki, Zahir Hani, donc, qeddceɣ deg uḥric les assurances, au nom Soman Prévoyance Assurance. Et donc, s-nini i twaculin i d-yusan ass-agi ar dayi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt-nwen. Ncallah lxir ar zdat. Nekki, en tant que professionnel di Montréal, s-nini, ayen tuḥwaǧem aql-aɣ dayini, ama d le conseil, ama d les assurances s umata, tikeryas, ixxamen, assurance vie, assurance visiteur, assurance pour les étudiants. Lḥaṣun, toutes sortes d'assurances. Isem-iw nekkini Mohamed Boundawi, je suis courtier immobilier avec mon partenaire Chadi Gandour. Nxeddem à certaine excellence, c'est des courtiers. Nusa-d ass-agi ar dagi s leɛraḍa, le CAM, le Centre Amazigh de Montréal. Wakken ad ten-id-nɛiwen ciṭuḥ, en même temps, wakken aussi nekkni faire l'offre de service i watmaten-nneɣ n Leqbayel. Ad s-nini aṭas n ṣṣeḥḥa, aṭas, aṭas i le CAM i d-yettheggin timlilin am tigi, ça fait tis xemsa. Bonjour à tous, je suis Nassera Beda, directrice des programmes au niveau du collège Djad. Donc, nous offrons toutes les formations qui sont subventionnées par le gouvernement, admissibles à des prêts et bourses. Nous offrons aussi des DEP, nous offrons des AEC, nous avons toute une panoplie de formations. Nous avons aussi une très belle offre en ce moment. Pour ceux qui détiennent un visa touriste, ils peuvent éventuellement s'adresser à nous pour pouvoir changer son statut de touriste à étudiant. Et par la suite, il va pouvoir avoir ses papiers et s'établir au Québec. Tanemmirt i ṣṣḥab le CAM, et nous sommes très contents et fiers d'avoir participé et d'avoir contribué à la réussite de cet événement. Tanemmirt tameqqrant i la chaîne TQ5. Bon, moi je suis de l'association de Grenoble, l'association Amazigh, content d'assister à cette fête des Kabyles de Montréal. Bonne réussite aux Berbères de Montréal, aux Amazighs, et tanemmirt, et azul fell-awen. Yal aseggas, lɣaci ttasen-d s zzyada, mačči am useggas iɛeddan neɣ winna uqbel-is. Yal aseggas irennu-d lɣaci seg wakken sellen s tmeɣra-agi d-yettilin dagini. Ad sen-iniɣ tanemmirt tameqqrant, ad sen-nefk ttiɛad i wass n ssebt aneggaru deg waggur n ɣuct useggas n 2019 iqabel, i wakken ad tili tmeɣra deg umkan-agi anda akken i tt-nexdem aseggas-agi daɣen. Tanemmirt tameqqrant.